jak już mówiłem, następny odcinek będzie z Fishing Planet. Tak, nagrywamy odcinek z Fishing Planet. I pamiętajcie, kiedy ja szukam Fishing Planet, wy zostawcie suba i lajka pod odcinkiem. Tak, nie zapomnijcie. Żeby żaden film was nie ominął. A ja włączam Fishing Planet. I zaczynamy nagrywać. Tak. Fishing Planet. Ciekawe, czy wam się spodoba, jak będę grał Fishing Planet. Już trochę w niego tu grałem. I już jestem na lepszym łowisku, no ale nie przejdziecie się tym. Nagrywamy i tak. To czy nie to, i tak nagram odcinek. Już słyszycie po muzyce, odbieracie nagrodę. Ja mam 8017 level i łowię na nocy. Jedziemy na rybę. A, muszę kupić licencję. No dobra, kupujemy licencję i na ryby dajemy. Na początku dostajecie jedną wędkę spławikową i macie samouczka, a później już zaczynacie sami łowić. Ja, jak już widzicie, mam podpórkę na 2 wędki. Jakby ktoś nie widział, to podpórka to jest takie coś, że można dać tam wędkę na to położyć. O, dajemy tu. Tak możemy też w skrócie rzucać. O, rzucone. I albo możecie tak położyć, albo robicie tak. I tak kładziecie. Ja właśnie używam tego sposobu drugiego, co wam pokażę. Tu mamy trochę lepszą wędkę. Rzucamy na nią. Myk. Ja właśnie dlatego łowię w nocy, bo chcę zdobyć latarkę. Latarka mi dużo da. O, jest pierwsze branie. I ciągniemy. Na telefonie jest coś takiego, że może wam samo wyciągać rybę. Ale to wzięło niestety na tej słabszej wędce, ale dobra. I teraz ciągnie mi rybę, ja nie dotykam telefonu i to mi samo wyciągnie. Jak chcecie mnie dodać na tym koncie, to jak wyciągnę rybę, to wam pokażę nick. Żebyście mogli mnie dodać, jak chcecie. Nie przejmujcie się, jak mi coś będzie tam przychodzić, bo tam przychodzą różne rzeczy, ale pamiętajcie, zostawcie suba i lajka i najlepiej subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął, a ja mam branie na drugiej wędce niestety. I muszę wyciągnąć pierwsze tą rybę, żeby tamtą wyciągnąć. I muszę ją jeszcze zdążyć wyciągnąć, ale już ją będę wyciągać zaczynał. O, idzie. Tak, tu się ogólnie łowi na małe żywce albo rosówki. Małe żywce są od któregoś tam levela, a rosówki są od 18. Więc ja zaraz będę miał rosówki. I na jeszcze jeden poziom. O kurde, patrzcie, co się dzieje z moją wędką. Jest, nie ma. Kurde. Dobra, odłóżmy ją na chwilę, bo chcę wam pokazać, jak żebyście mnie dodali, jaki mam nick. Nick Karol2628, 17 level. Jak chcecie, możecie, nagram w końcu live'a i możecie mnie dodać na live'ie. Teraz lecimy łowi dalej. Rzucę sobie wędkę i zwinę tamtą. Można też dawać markery,
Możecie mi markery dawać, jak ktoś jest lepszy ode mnie w tą grę, możecie mi dać markera. Zawsze to jest dla mnie plus. Odkładamy wędkę. Zwijamy w końcu to, bo trzeba ją przerzucić. No i mogę sobie dać, żeby mi samo zwinęło. Macie też filmy z Minecrafta, więc wbijajcie na Minecrafta. O, wyciągnąłem wędkę, zarzucamy. Rzucamy po kolejną rybę. Tak jak już mówiłem, nagram wam też odcinek z ryb. Pojedziemy na ryby w prawdziwym życiu i pokażę wam, jak łowię. Pojedziemy tam na stawy, gdzie mam opłacone i zobaczycie, jak to jest. Ja też na zawody jeżdżę, więc ta gra jest bardzo fajna. Fajnie się w nią gra, jak już później idziesz, wbijacie levele i lecicie jakiś tam level i macie następne łowisko. Ja mam teraz emeralda i tam będę siedział, bo tam się na razie najbardziej opłaca na moim levelu. Więc ja na razie tu będę siedział. Łowił do 30 poziomu, tu się łowi najbardziej i później idziemy na 30 level na Sign Crocs. No ja to tak mówię, to jest jakoś tam się nazywa. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? Coraz lepsze wędki kupujecie, inne przynęty też możecie. Zrobię kiedyś z tego live'a. To jak wbiję 1000 subskrypcji, to nagram wam live'a. Na razie mam subskrypcji 8, bo nagrywałem shortsy. I tam macie shortsy, no pewnie już niektórzy wiedzą, jak oglądają mnie, to shortsy mam o rowerze. Na rowerze jeżdżę, więc też. I kanał Karol to Świr, tak się nazywa kanał. O, widzicie? Już mi trochę do levela już niedużo brakuje. O, tam już bierze, no ale ja trochę wiem, to ja jeszcze zdążę zarzucić. Kurde. Dobra, kij z tym. Wolę zaciąć rybę, bo dostaję expa. Na samouczku chyba nie można było zabierać ryb, ale to pierwsza mapa to jest samotna gwiazda. O kurde, jest coś dużego. Bo prawie, że ciągnie na tą wędkę, a ta wędka jest już mocna. Ja inno sobie pojaśnię ekran, żeby lepiej widzieć, żebyście lepiej widzieli. Oj, co jest? Czemu ja idę do tyłu? Kurde, bo weszła mi tam ta strzałka. Szybko idź tam, idź. Ja sobie podejdę do podpórki. Ja tu mam markery. Też są łodzie, można sobie wypożyczyć łódkę. Albo można sobie kupić, ale to tam trzeba mieć jakiś level i dużo pieniędzy, bo kajak kosztuje 26 000, a łódka, oj, to jakieś 300. Więc ja mam na komputerze, mam kajak. 26 000.
Tam jestem trochę lepszy, tylko sprzedałem sobie siatkę 70 kg i muszę zarabiać na tym samym łowisku, co tu jestem. Więc trochę lipa, ale dobra. Nie przejmujemy się tym. Będę wam jakoś opowiadał o różnych rzeczach, co można jeszcze w tej grze robić. O, teraz muszę tą wędkę zwinąć i rzucić. Nie wiem, muszę jeszcze wstawić dzisiaj odcinek z Minecrafta, ale spróbuję jeszcze dzisiaj ten wstawić. Więc jest inna gra. Może jeszcze dzisiaj coś nagram. Chyba Fishing Planet jeszcze dzisiaj nagram. To jest na komputerze i na telefonie. Ja pierwsze miałem na komputerze, bo nie wiedziałem, że można to na telefon zainstalować. I później zainstalowałem to na telefon i właśnie tak powstają moje odcinki. Czekamy, aż coś weźmie. Jest ktoś w ogóle na brzegu? O, na której? Jest znowu chyba coś, może będzie medal. Są medale i unikaty. Ja chyba tu jednego unikata złowiłem. O kurde, chyba jest medal. Jest medal, tak. Wreszcie medal. O kurde. Jedzie następna wędka. Jedzie dwójka. O matko. Muszę lecieć za tamtą, bo ta już jest zwinięta prawie. No w sumie nie prawie, bo jest na 30 metrach, ale dobra, ta już pójdzie zaraz. Ta już 28 metrów. Dobra, tą wyciągnę. Nie gadaj. Szczepi się tamta. Bez zbyt luźna żyłka. Albo się szczepiła, albo... Nie, jest na tamtej. O kurde. Muszę tamtą wyciągnąć. O nie. Nie chcę stracić ryby. O, zaraz się żyłka napnie, błagam. Błagam, żeby nie puściła ino. Nie puszczaj, rybo. Dobra, chyba ją wyciągnę jeszcze. Nie wiem, bo tak chodzi w kółko. Więc nie, ale raczej ją wyciągnę. Bo ta już jest. Tam już wyciągam. O, jest. Tą już wyciągłem. Lecę na następną. Lecę następną wyciągać. Wyciągam następną. Jest, udało się. Z tamtego medala prawie wbiłem level. To chyba jeszcze, jak to będzie medal, to będę miał level. To czekaj. Ja zaraz, widzowie, przyjdę. No, jestem, widzowie. Jeszcze ryby nie wyciągłem. Chwilę mnie nie było.
Ale dobra. Ciągniemy. Jest, chyba medal będzie. Pewnie medal. Jest następny level, widzowie. O, tak wygląda level następny. Wbiłem. Everglades. Nowe wędki. Kurde. O, siatka jest. Castingowy węd. Jest, kołowrotek będę. Za niedługo będę mógł polować na buffalo. Na potwora. Krewetki. O, jakaś żyłka mocniejsza. A jest jak wędek, nie ma już innych. Żyłka następna, jakieś te spławiki. Haczyk 4.0 jest. O, rosówki, tak. Wreszcie na to, wszyscy na to czekali. Przypon tytanowy jest. Dobra, to wszystko. Jeszcze kasa i jeden Bitcoin. Bitcoin to jest taki pieniążek. Jest, wreszcie. To jest coś takiego. Już wam pokazuję. O, coś takiego. I mam 26. To już jest mój trzeci dzień, jak tu siedzę. I będę chciał tu siedzieć, no teraz. No jak mi się skończą przynęty, to pojadę do domu i kupię rosówki, bo one są o wiele tańsze. I się bardzo będzie opłacać je kupić. To więc tak będziemy działać i później ja już chcę się dostać na szczupaki, na Saint Crocsa, tam będzie mega fajnie. O, lecimy. Mógłbym wam spróbować pokazać moje medale, jak byłem na zawodach wędkarskich, ale nie wiem, czy mi się uda, bo jeszcze nie jestem tak youtuberem opanowanym, ale spróbuję. Nie, jeszcze nie umiem. Ale teraz trzeba czekać na kolejne branie. 12 kg siatka, więc na razie jest dobrze. Coś się brania uspokoiły, no ale dobra. Nie. No to jakieś, no dzisiaj może jakieś 40, może więcej, bo chcę jeszcze nagrać dzisiaj jeden odcinek z Fishing Planet, więc będzie fajnie. Chcę wam nagrać z komputera odcinek, ale jeszcze nie mam z konta. O, bierze coś. Jedynka. Mocna wędka. O kurde. 2 wędki. I teraz to jest najgorsze, jak bierze coś na 2 wędki. Kurde, piszą mi coś. Inni youtuberzy. Tak jest zawsze. Nowy odcinek u kogoś wystąpił, ale dobra. Ciągniemy. Tam coś mega ciągnie. Tu chyba będzie medal. Tu będzie medal chyba. Bo coś mega ciągnie. Jak już coś ciągnie na tej wędce, to będzie medal. Chcę na buffalo szalonookiego zapolować, ale
Tam on waży po jakieś 7 kilo, może trochę więcej. Dużo kasy został 5000. Opłacałoby się, ale to jest ciężkie zaufanie. Po pierwsze, że go trzeba złowić, bo to jest ryba potwór. Medal, nie? Co? To nawet medal nie jest. Dobra, jest. 40 minut odcinka. Ja pójdę coś zjeść prawie. Wy widzowie. I będzie... No ile ten odcinek będzie trwał? Jakieś 30 minut odcinka. Okej, widzowie. I następne pójdę zjeść coś. Zmontuję wam odcinek. I chyba pójdę zjeść. I prawie mi się zmontuje odcinek, a was będziecie mogli oglądać ten odcinek i później, jak zjem coś, to pójdę nagrywać kolejny odcinek. I też będzie spisik planów. Zaraz widzowie przyjdę. Ja widzowie na razie kończę odcinek, montuję go i lecę zaraz nagrywać następny.